Hello, tuni Kuki Channel va jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi Kuki chondan lui ho pailhau te ti ahin. Ajeh chu i chondan lui ho hi Meitei ho chondan tampi ina lauvin, hiche ho a kona aphatlouna tampi mudoh ahi jeh a, tu chunga hi Christian chate khat ihiuva ahile, Christian chondan in chon u hitin, Christian state hoitah khat semdoh u hitin, Christian hinkho toh kitoh in hinkho mang tau hite tia separate administration kithum ahitan. Hiche a chu tuni chan geiya hi Meitei ehsan ho toh kijopmat jinga alunggel u lhasoh nailou mi tampi i um uvin, hiche a chu phamo akisa in, tunia i topic ding jong hi gave leu hen, chondan lui pailhah phat ti ahin, Kuki nam sunga thuphon jat chom chom ho jong hin veu hitin, janhi a chu update ahung kibol go in ahile, ahinla vangset umtah in, mithi ana kinei jeh a chu hichea hi update ahun le aphat cha ahung ki update jou tapon, hijongle tunia hi janhia ihin update lou ho jouse jong hin update u hitin, tuni chan geiya i gam i nam a dinga koi koi in ichan geiya pan ala am ti ho jong hi aban bana ihin vet diu ahin, amasapen in thuphon khat ana ve leu hen. KSO ho thuphon ahin, hiche KSO General Headquarter in Kuki chate jouse kilungtoh tah a pan lakhom dinga chilna ahin neinau ahin ti chu tepna ahin neina ho ahin, hichea amahon thuphon ahin neinauva hi ahile, ahung lhung ding 31st August 2024 ni le hin Meitei ehsante Biren, leader pa Biren in audio leak ahin bol a, ahilouleh Kuki chate tha chimitna dinga thuseina akijahdoh ho hi Kuki chaten kajah nom pouvin, ahilouleh hiche hi government in hoitah a nanghon neikholpeh uvin lang, ahithei ahile hiche tobanga leader khat in pan ala a, community khat suhmit ding ahilouva ahile minority ti chu alhom, state khat sunga community lhomcha bou um ho hi suhmangna dinga tohgon anei ho hi kadei pouve ti vetsahna a, muntina CSO lamkai ho hihen, Inpi lamkai ho hijongle, Kuki chate umna jouse a city hihen, ahilouleh khopi jat chom chom a umna ho branch jat chom chom hon jong pan lasoh kei u hitin, hichea hi kiphinna nei u hitin, mass rally nei u hite ti hi amahon thuphon ahin nei u ahin, ahithei ahile kanam mite ho, hiche ho hi thil dang dang iboipi sang uva, tuletua imelmau chu koi ham, imelmauva leader chu koi ham, hiche ihetchet u angaiyin, hiche tobang tohgon ho hi ibol gei val u ahitai ti jong hi kaseidoh nomin, phat masa jong chu kana seitan, ahithei ahile eiho sunga khat le khat kidem sanga, hitia imelma khat a proof hoitah hung doh a, hichea thipbeh a i um u hi ahoithei poi, tia kana sei ahitan, ahinla, Sadar Hills langa CoTU makaina a vang chu amahon kilom tah a ana chai u ahitan, tunia jong hi KSO hon pan ahin lahnauva hi kanam mite ho kabol jou tai, ahilouva ahile keiho kajao pouve tilouvin, Kuki chate kahiuve itiuva ahile ibonchauva hi pan ilah diu, imelma khat jo theina lampi hoitah khat Pathen in eihin sempeh ho hi eihon tunia kihetmosah tah a i um thei pouve, hiche ho a kona hi pan hoitah a ilah uva, ahithei chana suhminset ding, eisuhchimit gotna ho hi ahithei chana hi central government henga ilhut theina chan uva ilhut diu ahi ti hi phat masa jong kana sei ahitan, tunia hi KSO hon jong hiche tobang lunggel chu neiya, tua hi Kuki chate umna jousea mipin kilungkhat u hitin, pan lakhom kit u hite tia tepna ahin neina ho hi ahithei ahile, ngainep lou ding ahi. Hichea hi ka nam mite ho kahin tep nomna pen chu ateh akhang umlouva, aneova pat a alen chan geiyin pan ilah kit nauva, vannoi leiset in Kuki chate that chimit dinga tohgon anei CM pa thilsei ho deilouna ahi pan ilah soh kei diuvin avelin kahin tem kit in ahi. Aban le tuhin Lamka gamkai neokhat hin sei kit u hitin. Lamka gamkai sunga jong hi phat masa ho a chu ina mu diu ahin, date 25 ni a thusoh ahitan hiche hi ana ve leu hen. Tua hi Kuki chate hin Meitei ehsan ho kivaipoh dan kadei pouvin, amahon keiho nam mi itha chimit gouvin, hijeh a chu ahithei ahile amaho thunoiyin ka um nom tapouvin, keiho Christian chate hoitah a atuma kivaipoh ding kanom uve ti ahi kiphinna inei u ahin, ahinla ichondan lui ho, Meitei ehsan ho chondan hi tuni chan geiyin ilha naipouvin. Hijeh a chu phamo akisa in, hichea thu hung kijih ho jong hi social media jat chom chom a jong chu imu diu ahin, a screen neo a ve hon vang ina mu theilou maithei u ahi, ahinla athu hi hin seitho inge katin, amu theilou ho dingin abona vang kahin simdoh lou ding, detail tah a kahin seidoh lou ding ahin, hijongle, ihetthem na diuvin, aning a kah a thu chu kibang tho ahi ti hi ana hethem u hitin. Hichea amahon aseinauva chu ahile private hospital hihen, clinic hihen, ahiloule, kailhang mun jat chom chom a hi demand tamtah aum tai. Hiche demand ho, hichea sum hung kingehna ho hi keihon kape jou pouve. Tua igamsung ihahsat laitah a, hiche tobanga demand akibol jinga, clinic ho nasan gei jong ilha louva ahile chun, keiho dingin, keihon nampi a dinga pan kalahna ho hi, keihon kajou tapouve, keiho a dingin thil hahsa ahitai. Hijeh a chu kikhah pan ding ahitai. Date 26 a pat a kikhah ding ahi ti a thuphon ana nei ho hi, amahon jong pachat umtah chu, amaho machama ahiloule amaho kiloikhomna mangcha a hi direct a abol pouvin, Kuki Inpi henga hi thu ahin lhut uvin. Hiche chu Kuki Inpi in hoitah a hiche langa thuphon ahin bolna ahi, ahin tahdoh kit in, 26 ni mama ahin tahdoh pai uvin, hichea hi kihoulhahna hoitah in akinei tan, ahithei ahile, hiche clinic ho ahiloule pharmacy jat chom chom ho, hospital ho hi eiho a dinga thil poimo, inam a dinga ngaichat thil khat ahi jeh in, hoitah a kihoukhomna akinei in, hichea hi kihoulhahna aum tan, hijeh a chu ahithei ahile, koi hijongle, inampi a dinga thil phachom institute hihen, hospital hihen, clinic ho hijongle, hiche ho hi midang hon, organization hihen, kiloikhomna jat chom chom ho hijongle, suboi lou dingin ngehna kahin bol uvin, aban le amahon jong hiche hi ban bol talou ding, thil kha akiti ho hi bol talou dingin, thuphon ahung kinei ti ahi, hichea hi phondohna ahin nei u ahin, ka nam mite ho, gamdang ho hi veuvin, kum khat sunga hi 365 nikho um ahi kum khat sunga. Ahinla hiche 365 sunga hi gamdang ho a hi chapang ho school kaina hi ivetna ahile, national holiday ahiloule state holiday ho toh hin ahung kikah a, Sunday le Saturday ho hi ahung kikah lha ahile chun ni ijat ham khat hi hung mang ji ahitan, hijongle alhangpi a chu mi hi 200 le ti, 200 val hi nikho kai thei ahin, 100 sung hi suti ahiloule thil jat chom chom ban ho hung um kha thut ahiloule, national holiday, state holiday ti ho a akah lha u jongle 200 le ti chunglang hi, chapang hon themjilna a hi masotna anei thei u ahin, nikho hi kai thei u ahin, ahinla Manipur gamsunga Meitei ho toh ina chenkhom lai uva hi, eiho school chapang ho kailhanga achenau ahiloule hospital kihon ho, clinic kihon ho ti ho jong hi ivetna ahile, national holiday, aban le state holiday ho ihin kah jou nung sanga jong hi emergency a shutdown um, lockdown um, ban um, achat chom chom hi ihin bol ji teng ule, ni 100 jong kikai jou lou ahi Manipur gamsunga. Hijeh a hi themjilna lang hihen, chihna thepna hijongle kilhasam mama ahin, hijeh a chu hiche ho aum talouna dinga chu separate tah a hi kivaihop mo hitin, igamsung uva hi ban um talou ding, khat le khat kidemand to um talou ding ti hi lunggel neiya separate administration kithum ahin. Ahinla tuni chan geiya hi, hiche Meitei ehsan ho lunggel ilha louva, hitia hi khat le khat ikisuhboi jing uva, khat le khat demand ikibol jing uva ahile chun, koiman igamsunga hi khantou machalna dinga hi pan ahin lah nom lou ding ahi ti jong hi tunia hi kaseidoh nomin, hijeh a chu kanam mite ho kahin tep nomna pen chu ahile, hiche mi demand, mi thagimna, mi natohna a sum kilona a chu eiman baicha khena sum gakithum ho hi thil dih ahipoi, ichondan u Christian chondan toh jong kitoh lou ahi, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho hi ngau hite ti hi kanam mite ho, koi organization hihen, koi kiloikhomna hijongle tepna kahin nei nom ahin, tunia jong hi Kukiland gamsunga koiman building hoitah tah sa nom louva, koiman building hoitah tah asah louna hi ipi jeh ham tile, eiho sunga hi building neocha ahung kitundoh jongle, akholai leng ding atamin, demand atamin, hijeh a chu koiman hiche gamsunga hi in hoitah jong sa nom lou, aman anei agou ho jong hin sodoh nom louva, khantouna machalna um thei lou ahi. Hijeh a chu hiche tobang umlouna gam ho joh chu kidel jia, hichea chu gam choma kikhosa jia, hitia chu kicheng thang ji ahin, hijeh a chu kanam mite ho igam inam hi hoitah a khangtou hen, kitup tah a um hen itiuva ahile, igam inam sunga hi development um hen itiuva ahile, hiche ho hi idalhah u angai. Achang chang le kei hin kangaito ji le, tua Meitei ho thunoiya ihung um lou nung uva, factory ijat ham khat hung um ho jong hi, iti demand ihin bol uva, iti ihin suhboi uva, hiche ho hi hung mangkha ding ham ti hi katijatna lenpen tah ahin, ahinla hiche ho hi ibol louva ahile chun, hiche sanga hoijo le phajo hi igamsung uva hi factory jat chom chom hung ding, development jat chom chom jong hung lut nalai ding ahi ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Kanam mite ho ihet them soh kei diu katahsan in, hijeh a chu igamsunga hi khat le khat, khat ulsa lonna ho hi khat in baitah a nedoh inge ti hi lunggel hi ilha soh diu ahi. Hiche ho hi Meitei lunggel ahi. Hijeh a chu tunia Kuki nam sunga hiche tobang aum louna dinga Pathen mina ikitep uva, Pathen songa kal ison diu ahi ti jong hi kanam mite ho kahin tem nomin ahi. Aban kit pa hi gave leu hen, Kuki Inpi in hinge khat chu solve abol tauvin, Lamka khopi sunga clinic ho kikhah ding ho jouse chu solve abol uvin, tunia hi nomtah in, angaina bangin hoitah in akihong tai ti chu isei jou tauvin. Ahile, hichea hi Kuki Inpi Tengnoupal ahin, Kuki Inpi Lamka ahin. Hichea jong hi amahon thuphon ahin neina ho hi gave leu chun, Pu Lunthang te, Lunthang Mate, Secretary Custom and Culture Kuki Inpi a ahi o. Ama jong hi gihna gakibol, a insunga thalchang gakikoi kiti hi, hiche ho jong hi Meitei ho chondan ahi. Tuni chan geiya jong hi Meitei ho hi gave leu chun akhosung, aveng sung u ahilou, amaho gamsunga hi bomb kikoipeh loi, ahilouleh thalchang gakikoipeh loi, ajat jat na kigihna ho hi um ahin. Hiche ho ideilou jeh uva chu eiho hin separate administration ithum u ham iti ahile, tunia hi eiho gamsunga jong hiche tobang hi aumin. Hijeh a chu Kuki Inpi hon jong nasatah a demna abol u ahi. Hiche tobang hi aum louna dinga Kuki Inpin taona jong anei jing ahin, amipi ho henga ahinla tunia organization kiloikhomna jat chom chom ho hin ipi igel nalai u ham? Eiho, nangho jal a tuni a hi eihon separate administration idel thei u ham ti ahile, hiche mipi ahung kilungtoh pet ta a, hiche tobang kiloikhomna jat chom chom in hiche tobang ibol uva khat le khat kigihna, meichang ga kikoipeh ti ho hi ibol lou diuvin avelin kahin tem kit in, hiche ho hi khantou louna ahilouleh inam sunga milen, milal, mihausa tahtah in jong igam inam a dinga development ahin polut nom louna ho, hiche ho jeh tahtah ahi ti jong hi kaseidoh nom in, hiche bana, hichea TS Laijang Village Authority ho thuphon hi kanam mite ho ga gel temun. Lainat um ahi, hichea jong hi ga ve leu chun, hichea sentence khat hi ga sei leu chun, tunin inam sepai hem le thal choi hon kap ding galmi kap louva, eiho kapna a iman diu hitam tia thal aseinau ahi. Thal kichoi ja, ahinla ithal ho hi igalmi kapna inei uva, igalmi kapna dinga thal ichoi u ham akiti le, tuni a hi eiho le eiho kikaptona ding bep a thal ichoi u hitam ti ahi, hichea hi thudoh ahin bol jeng u ahitai. Aban le hichea hi amahon ahin tepnau chu kimin agangthei pen a, hiche chungchang hi solve ihin bolpeh hen ti ahi. Tu le tu a hi iboinau hi ihet soh kei u ahi, muntin jouse effect ahin, hichea hi mipi ho kingahna chu ahile, Kuki Inpi ahi, ahithei ahile Kuki Inpi hon pan nasatah a ilah diu ahi. Tua jong hi ila pouve katina ahipoi, hala a ilah u ahi. Ahinla amun amun a hi ihat be theina diuva hi, a branch a branch a hi hoitah a contact ikibol uva, a branch ho jong hin ahithei chan a igam sunga boina hahsatna ho hi suhlhapna dinga hi pan ilah beu angai. Huchi teng le nam sunga lamkai khat nahung hi diu, nam sunga dinga unified command khat nahung hi thei u ahi. Hiche ahilou ahile chun, nampi kinepna banga vai nahin hop lou teng ule chun, hichea hi organization dang khat hung kiphudoh kit intin, organization dang khat ahung kiphudoh teng le hin kasei ma banga chu thil hi aphudoh dan hi ithem uvin ahinla asuhmang dan hi hahsa ahi ti hi kasei jing ahin, hiche ma banga chu tuni a jong hi nam sepai kahi iti uva ahile, nam sepai hon jong itoh ding dol ikitoh diu ahi. Inam igam a dinga nam sepai a ipan uva ahile, ipi bol a igam inam ikho haosa i eng bol bol jing nalai u ham? Hijeh a hi masang lai a pat a nam sepai ana kivet dan a chu ipi jeh ham tile demand kibol ahi. Hiche hi nam sepai lamkai hon jong explain ahin bol tauvin masang lai a chu. Hiche nam sepai hon demand kabol lou uva ahile, ipi kaneh diu ham ti ahi. Ahinla tuni a hi kaseidoh nom chu ahile, inam sepai a dinga tuni a volunteer ahung kiteldoh gam tan, ahithei ahile nam sepai hon jong, nangho ka demand lou uva ahile, keihon ipi kaneh diu ham ti uva ahile, jaoda jeng uvin, nangho panda jeng uvin, napan lou uva jong, inampi a dinga hoitah a panla koi ahi kihesoh kei ahi. Hijeh a chu tuni a hi inampin igam inam a dinga panlahna thei nasatah a tohgon akinei jingin, hiche ho toh hin ikijopmat thei lou uva, ithal u chu eiho lang ingatsah jing uva ahile, ngadoh jing uvin. Nangho jeh a inam sung genthei hahsatna hi beilou ding ahi ti hi kaseidoh nomin, ahithei ahile kanam mite ho, tuni a jong hi, hiche tobang lhase tah a authority khat ahilouleh khoveng, vengsung khat in, vengsung authority khat in lhase tah a, hitah hi inampi sunga thuphon ahin neina ho hi mo vetna ahilou va ahile, limsah louva, mo koi phat ahi tapoi. Hijeh a chu koi tobang tuni a hi nam sepai kahi in, igam inam a dinga thal dom kahi iti uva ahile, i thal u hi hei koi pou te, i nam langa hi hei koi pou te. Ahithei ahile, melma koi ham, i melma chu ga kap in, na toh ding hoitah a na kitoh teng le, demand angai poi, na nampin na hin tosot ding ahi, ahinla imacha boldoh lou, tongdoh louva na um a, na nam mi henga sum le pai na thum thum jeng le koi ba lungdam ding ham. Hijeh a chu nam sepai kahi in, gam le nam a dinga kipedoh kahi nati ahile, na toh ding kitoh le chun, na nam mipi hon jong, ka nam sepai hi agenthei ahahsat ding ka phal poi tia, nangin na demand masanga chu, na masang na table a chu, nang thum sanga tamjo hung kikoipeh ding nahiuve ti jong hi, tunia ka nam sepai ho henga avela tepna kahin nei kit in ahi. Aban le, tuhin Sadar Hills Inpi ho kouna ga vel lhakit u hitin, amahon jong 26 ni a chu thusoh ana nei u ahin, amaho tohgon ho hi ahile jing le thai a nei ding ahitan, thai ni, pung 11 vel le meeting nei khom ding ahithei ahile Sadar Hills sunga kho haosa hihen, ahilouleh insung khat na mipa, mi u, mi nao, ahilouleh, ahilouva ahile lamkai khat kahi, ahilouleh ka gam ka nam a dinga ken jong hichea hi pan ka la nom e ti ho jouse hichea hi tepna ahin nei u ahin. Tua hi mi tampin jong i sei jing u ahi. Gal laiya i gam, i in, i lou kidalha ho chu gal laiya, gal lai mama a kinunglah louva ahile chun, alahna ding phat hi hung umlou ding ahi tia hi i ha sei pen u ahin. Tunia hi ka nam mite ho, hichea Inpi hon ahin kouna ho hi mo ngailha a, ahilouleh donse louva koi a, anungsang le kihoulhahna ahung um teng le, adem dinga kigosa i um kit lou diu ahi. Hichea chu keima lunggel jong hiche tobang ahi i tiuva ahile, hiche meeting kikouna ahi. Jaosoh keu hitin, amun hi ahile, KCC campus Kanggui hall a nei ding ti ahin. Hichea i chesoh keu hitin, nang lamkai nahin, nang hiche nahin ti aumpoi, i lunggel u i share thei soh keu, Inpi ho henga hi i lungkim louna ho jong i ga seilhah thei u ahi ti hi, hichea hi neokhat kahin seidoh nom in, chule Inpi hon atup le adoi pen chu ahile, i melma hon tunia i in i lou i na hallhah peh na ho, i gam ho hi nunglo gang ding ahi. Hiche nunglo na dinga hi tohgon nei u hitin, kihouto u hitin, pan la tau hite tia hi tohgon ahin nei u ahin, ka nam mite ho aki-ong ahilouva ahile, hichea hi kei ka kiman in tia che ding hilouvin, ka gam ka nam ka ngailu in, hichea hi ken jong pan lange tia hi tom ngai i so uva, hichea hi pan i lah soh kei diuvin jong avelin Kuki Inpi min in tepna kahin nei kit in, hichea ga jao man louva, ahinla min thulhuhna ahin nei teng le demna bol talou dingin jong avelin kahin tem kit in ahi. Tuhin i nam sung uva, i gam i nam a dinga Gothal area hon muvanlai angaichatna hova pan hin la ho neokhat update hin bol kit leu hen. Hichea hi phat masa a chu kana sei jingin, mi 500 beh in pan kila hen lang hile i gam i nam hi ichan geiya, i gam i nam in i ngailutna ho jong hi success tah a i lolhinsah thei diu ham ti hi tohgon ana kinei ahin, ahinla hichea hi mi 250 jeng jong hi kilhing jou nailou ahin, tuni chan geiya hi lhakhat hung lhing kigo ahitan, lhakhat ahung lhin kigot vanga hi pan la ho hi ga ve leu chun 248 chan bou hin pan ahin la nalai uvin, chule hichea hi nangin nanei tamin, nanei lhom e ti aum deh poi. Ahilouva ahile, hiche gamkai sunga haosa hon jong, ken hiche hi pan hin lang katin, hiche i gamkai uva angaichat u muvanlai chu kei mimal in, kei le ka family in, hin bolpeh jeng nge ti i um uva hijongle contact i kibol to uva, hichea hi pan i lah soh kei thei diu ahi ti jong hi open hung kibol ahin. Aban le tunia hichea pan hin la a, 500, 100, 1000, 10000 ka hepoi, ahin toh jouse chunga hi avelin kipah thu i ga sei kit uvin, i nampi na ngailu uvin, i nampi damthei ding na pohnat jal uva, nanghon jong na nei sunsun na hin tohna chung uvin, nampi thalhengin salute ka hin bol in ahi. Chule hichea hin toh lah a hi atam pen chu ahile Hatkholhing Baite, ama hi tunia dinga atoh tam pen ahin, aman ahin toh hi 5500 ahin toh doh in, i gam i nam lolhin theina ding le i gam i nam venbit theina dinga aman jong pan hita hi ahin la ahi ti hi neocha ka hin sei be nom in, aban le langkhat lang hi ga ve kit leu chun tuchung i project uva 5000 chunga hung pang ho ahiuvin, masanga chu mi nga mi gup bou i hiuvin, tua hi mi ko i hung lhing tauvin, aban bana hi i hung pun be uvin, i gam i nam ngailu tahtah i hiuve ti hi hichea kona jong hi mu thei ahin, mi ko lang hin 5000 chung langa hi pan ahin la uva, i gam i nam a dinga Gothal Area Defence Committee hon i hin ngaichatna ho uva pan hin la ho ahiuve ti hi ka hin seidoh nom in, hichea min hung kitahdoh ho hi amin hung kimoh tahdoh ahipon, tunia Kuki chaten Meitei gal in anei lai uva pan hin la a, i gam i nam a dinga pan hin la ho ahiuve ti vetsahna dinga hichea hi i min ho hung kitahdoh ahi ti jong chu ka seidoh nom in, aban le tu le tu a hi Gothal area jong hi aboi aboi ahi, CRPF ho hung lut go a, AR ho nodoh theina dinga eisan hon policy jat chom chom agot uva, nupi hihen volunteer hijongle asun ajan a hi amaho in pan alah jeng u ahin, hijeh a chu amaho in muvanlai apoimo mama u ahi jeh a chu hichea hi project hung kineipi ahin, koi tobang tuni chan geiya pan la nailou hon hichea hi bank account details akikoi in, bank account ahin, ahilou le IFSC code ahin, min ahin, aban le phone number chan geiya hi detail tah hung kikoi lha ahin, hiche hi gam choma um hon jong pan i lah thei u ahin, koi tobang India gam sunga i um uva hiche bank a ka che man poi ti i um uva hijongle hichea hi QR code ahung kikoi in, QR code scan a hita chu direct a jong pe jeng thei ahi ti jong chu ka hin phongdoh kit in, hiche na hin pe jou teng ule hichea phone number kikoi a hi screenshot na hin bol a, ken hichea project i neina uva chu hijat ka hin toh in ka min hiche ahi ti jong hi ka nam mite ho i hin thot soh kei diu. Hiche teng le chun nang min jong hiche laiya list ho banga hung kisem ding, update next video teng le hung kibol kit ding ahi ti jong chu achaina a ka ga sei thei ahi. Ka nam mite ho, tuni a hi chondan lui pailha phat ahi tan, hinkho thah a hinkho man ding angai tai ti hi ka seidoh nom in, Bible sim soh kei i hiuvin, Pathen chate i hi soh kei uvin, Bible i he soh kei uvin, Bible a jong khu apoimo pen vangam lutna ding khu ipi ham i ti ahile, kisem phat, na kisem phat louva, na penthah louva ahile vangam na lut lou ding ahi ti tobang ahi. Hijeh a chu tuni a hiche Bible mangcha a chu neocha i ga het thei diuva ka sei be nom kit chu ahile, tuni a jong hi Kuki chate hin separate administration mong katin, gam tum chom mong katin, zalen gam a um inge i ti uva ahile chun i kisem thah u angai tai. Hinkho lui ho chu i pailha uva, chondan lui ho hi i pailha uva, i chondan ho hi athah beh a i kisem uva, Kuki chate dam theina ding le Kuki chate kitoh tah i hin theina diuva hi hinkho man phat ahi tai ti hi ka seidoh nom in, achaina khe in Kuki Inpi ka vailhah nom chu ahile, Kuki Inpi ho hin abolkhel khat u um ahi. Abolkhel pen u chu ipi ham ti ahile, tua hi amaho hin KZVV tia amin vo pen u hi ahithei ahile, hiche ladoh u hen lang, KVV tiu hen lang, hiche KVV ho hi asuhhat diu, hattah a bol diu, amaho hi ahat kei teng ule, amaho hin Kuki Inpi leader ho hi agat diu ahi. Agat teng le amahon jong hoitah a, alunggel bangtah a na atoh thei diu, na atoh nauva, nampi a dinga thilpha abol nauva, koitabang ahung kigollutna asuse ding ahung um ahile, hiche KVV ho hin agat u ngai ahi. Hiche hi aumdoh tokah a chu Kuki Inpin jong organization khat kichatna a, sih neina lang neina a vaina hop mo uva ahile vang chu, inam sung u ichondan lui ho hi ilhasuh deh lou diu ahi. Hiche organization khat kichatna jal a nacha ahile, na mipi nachunga hung lunglhai kit lou ding, na mipi Inpi chunga hung lunglhai lou teng le, Inpi chu akhan ding banga hung khang jou lou ding ahi. Hijeh a chu amasapen a chu mipi panglouva organization um theilou ahin, mipi bei a chu lamkai um theilou ahin, ahithei ahile, mipi a ding ivet masat uva, mipi lungdei a lamkai chu lamkai dih ahi ti hi achaina a kaga sei thei hin tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.